cov teb chaws nyob rau sab hnub tuaj tseem ua tsov ua rog ua ntu zus. Tus thawj tswj hwm nyob rau teb chaws Amelikas tshaj tawm tuaj hais tias, nyob rau yav tom ntej no, Lav Xias cov tub rog yuav ua ib kob tsov rog loj nyob rau hauv teb chaws Ukraina. Cov teb chaws nyob rau sab hnub poob hais rau Ukraina tias yog lawv tsis xav kom lawv cov tub rog tuag ntau tug, lawv yuav tsum tawm nyob rau hauv kob tsov rog Bakhmut nrog rau Lav Xias. Ukraina cov tub rog hais tias Lav Xias tseem tab tom nyiag hu tub rog ntxiv yuav tuaj los ua tsov rog nyob rau hauv Ukraina. Lub teb chaws Yemeli tseem tab tom nrhiav tswv yim yuav los pab rau kob tsov rog no kom tsis pub kob tsov rog no loj hlob tuaj los ua kob tsov rog Lav Xias thiab NATO. Yog tias thaum kob tsov rog no loj hlob tuaj los ua kob tsov rog Lav Xias thiab NATO lawm, nws muaj kev phom sij loj rau ib cheeb tsam ntawm cov teb chaws nyob rau sab hnub tuaj thiab sab hnub poob ze rau Lav Xias thiab NATO. Ib qhov kev tshwm sim ntxiv, vim li cas teb chaws Amelikas ho tsis tua lub pob ntaub loj uas teb chaws Suav tso ya tuaj nyob rau sab hnub poob ntawm lub teb chaws Amelikas? Teb chaws Suav tshaj tawm txog cov hoob pob loj ya deb thiab tsis nrov puas yog ceeb toom txog rau lub teb chaws Amelikas. Cov thawj tswj hwm hauv teb chaws Amelikas los mus tshaj tawm txog tej kev tshwm sim uas yuav los mus tshwm sim nyob rau teb chaws Amelikas nyob rau lub sij hawm tom ntej no. Raws li xov xwm tshaj tawm, lub teb chaws Ain thiab Australia yuav los mus koom tes ua cov nkoj loj mus hauv nruab deg rau lub teb chaws Australia. Fab Kis cov nkoj loj ua rog tseem los mus nrog nws cov teb chaws phooj ywg los mus sim nws lub zos ua rog nyob rau hauv Ấn Độ Dương. Txhua yam xov xwm no peb muab tshaj tawm nyob rau hnub no, caw sawv daws los mus koom mloog tau. Ua ntej tshaj plaws yog kob tsov rog ntawm ob lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraina. Raws peb pom ua ntu zus los, ob lub teb chaws no twb ua tsov rog yuav los tau ib xyoos no lawm. Hauv Kiev lawv tshaj tawm tuaj hais tias lawv xav tau cov hoob pob thiab cov phom loj ntawm cov teb chaws sab hnub poob tuaj los mus ua tsov rog los mus rau lub teb chaws Lav Xias kom lub teb chaws Ukraina muaj yeej nyob rau xyoo no. Thaum uas Kiev xav tau tej riam phom los tias tej hoob pob loj no, dhau ntawd nyob rau hauv xov xwm CIA, hauv xov tooj cua teb chaws Amelikas, tsoom fwv kuj tau tshaj tawm tuaj hais tias lawv yuav pab ntxiv tej riam phom tej hoob pob loj uas yuav los mus tua deb tau zoo los mus pab rau teb chaws Ukraina. Dhau ntawd lawv yuav los pab tshaj ntawm li 2 tim nyiaj dollar los mus pab ntxiv rau teb chaws Ukraina kom lawv ua tsov rog muaj yeej nyob rau xyoo no. Ob tug thawj coj loj nyob rau teb chaws Amelikas los mus sib tham nrog rau xov tooj cua CNN hais tias lawv yuav pab cov hoob pob phom loj uas tua deb tshaj li 300 ki lo mev los mus pab rau cov tub rog los tias teb chaws Ukraina yuav los mus ua tsov rog swb tw thiab tiv thaiv lub teb chaws Lav Xias kom lawv muaj yeej nyob rau xyoo no. Dhau qhov ntawd lawv tseem pab ntau yam riam phom xws li muas txwv los tias riam phom hoob pob yau los mus rau cov tub rog hauv teb chaws Ukraina kom lawv mus ua rog muaj yeej. Cov hoob pob phom loj uas tua tshaj li 300 ki lo mev ntawm no, Ukraina twb ntaus zog los mus taij cov teb chaws nyob rau sab hnub poob tseem ceeb ntawm no yog Amelikas kom lawv muab cov hoob pob no rau Ukraina yuav los ua tsov rog. Tiam sis vim teb chaws Amelikas lawv ntshai tsam Ukraina siv tej hoob pob loj no los mus tua cov nroog loj los yog tua tob mus rau hauv lub teb chaws Lav Xias yuav ua puas tsuaj thiab yuav muaj ntau qhov kev tshwm sim loj tuaj. Vim li ntawd teb chaws Amelikas thiaj tsis kam muab cov hoob pob no. Tiam sis nyob rau zaum no teb chaws Amelikas yuav los mus zoo siab muab cov hoob pob phom loj no los mus rau teb chaws Ukraina, vim lawv pom tau hais tias kob tsov rog ntawm lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraina no tshwm sim ua ntu zus ib xyoos dhau los no tsis tau muaj hnub xaus. Yog li ntawd hnub no lawv txaus siab yuav muab cov hoob pob tua deb no rau lub teb chaws Ukraina. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau kev pab zaum no lawv kuj pab cov tsheb loj los cov tsheb tiv thaiv muas txwv los mus rau lub teb chaws Ukraina thiab. Lawv kuj tshaj tawm tuaj hais tias lawv yuav pab tshaj ntawm yog li 400 lab dollar los mus yuav riam phom muas txwv rau cov tub rog ua rog nyob rau hauv teb chaws Ukraina. Qhov no yog qhov kev pab loj kawg nkaus nyob rau zaum no, tseem ceeb yog ntawm lub teb chaws Amelikas los yog hais tias cov teb chaws nyob rau sab hnub poob yuav los pab rau kob tsov rog no. Muaj coob leej ntau tus kuj tau hais tawm tuaj hais tias Lav Xias tseem npaj tub rog thiab riam phom yuav los ua ib kob tsov rog loj kawg nkaus nrog rau lub teb chaws Ukraina nyob rau lub sij ntuj kub tom ntej no. Ib tug qub thawj tub rog nyob rau teb chaws Amelikas hais tias Lav Xias tsis tau tua rog nrog rau Ukraina lub sij hawm no, vim lawv paub tau hais tias tsam no nyob rau teb chaws Ukraina thiab Lav Xias tseem yog lub caij ntuj no, yog tias lawv yuav los tawm tsam ces nws yuav muaj ntau qhov kev phom sij thiab Vim li ntawd lawv yuav tsum tos kom txog lub sij hawm ntuj kub lawv mam li los mus tawm tsam, tiam sis yuav los mus tawm tsam rau lub nroog loj twg nyob rau hauv teb chaws Ukraina ces tseem tsis tau paub. Tiam sis nws kuj tau ceeb toom hais rau cov tsoom fwv hauv teb chaws Ukraina hais tias lawv yuav tsum ceev faj nyob rau yav tom ntej lub sij hawm caij ntuj kub tom ntej no tej zaum Lav Xias yuav los mus swb tua ib kob tsov rog loj kawg nkaus nrog rau teb chaws Ukraina. Brad Shuler ib tug thawj tub rog loj nyob rau teb chaws Amelikas kuj los mus tshaj tawm tuaj hais tias tej zaum Lav Xias yuav los mus ua kob tsov rog ntxiv tom ntej no nyob rau lub 4 tsib hlis lub sij hawm ntuj kub rau tom ntej no. Tsis tas ntawd nws kuj tshaj tawm tuaj hais tias tej zaum zaum no Lav Xias yuav los mus tua thiab txeeb kom tau cov nroog loj xws li Kiev, Bakhmut uas cov nroog loj tom ntej no uas Lav Xias twb tua mus los ntev lawm, ceeb toom rau Ukraina kom lawv npaj tub rog thiab npaj riam phom nyob rau cov nroog no kom los mus tiv thaiv tawm tsam nrog rau Lav Xias kom lawv tsis poob cov nroog loj no. No yog ib qho lus ceeb toom tuaj ntawm tus thawj tub rog nyob rau teb chaws Amelikas. Kuj muaj coob leej ntau tus hais tias kob tsov rog yuav tshwm sim tom ntej no tej zaum Lav Xias yuav los mus tua hauv lub roob Crimea uas nyob rau ze dej hiav txwv ntawd, vim lub roob no Lav Xias twb txeeb los mus rau xyoo 2014 lawm, tiam sis nyob rau lub sij hawm no Ukraina hais tias lub roob no yog Ukraina li thiab yuav tsum tau tswj fwm los ntawm lub teb chaws Ukraina. Yog li ntawd nyob rau ntawm lub roob Crimea no nws tseem muaj kob tsov rog los tias tseem muaj kev sib txeeb loj ntawm Ukraina thiab Lav Xias. Tseem tsis tau paub tau hais tias nyob rau lub sij hawm tom ntej los tias kob tsov rog loj tom ntej uas Lav Xias yuav los mus sib tua no nyob rau lub nroog twg. Cov thawj tswj fwm nyob rau teb chaws Amelikas kuj tshaj tawm tuaj hais rau lub teb chaws Ukraina nyob rau lub ib hlis ntuj dhau los no hais tias lawv cia li rho lawv cov tub rog nyob rau hauv kob tsov rog Bakhmut los mus, txawm tias lawv sib los tsis ua cas, tsuas lawv tej tub rog tsis muaj kev ploj tuag xwb. Tsis tas li ntawd, coj lawv cov tub rog rov qab los qhia siv tej riam phom tshiab zoo uas nyob rau zaum no teb chaws Amelikas los tias cov teb chaws nyob rau sab hnub poob pab tuaj rau Ukraina ntawd lawv mam li rov qab los mus sib tua dua. Tsis tas li ntawd, lawv tsum tos lub sij hawm uas txais tau cov tsheb loj tsheb phom loj, tej mos txwv hoob pob loj los hais tias cov tsheb tiv thaiv mos txwv ntawm cov teb chaws sab hnub poob los tias hauv teb chaws Amelikas tuaj lawm, lawv mam li rov qab los mus sib tw tiv thaiv ua tsov rog nrog rau teb chaws Lav Xias nyob rau lub sij hawm ntuj kub tom ntej no tseem tsis tau lig. Qhov no yog qhov uas thawj tswj fwm loj nyob rau hauv teb chaws Amelikas tshaj tawm tuaj rau teb chaws Ukraina. Cov nom tswv nyob rau hauv cov teb chaws sab hnub poob hais tuaj hais tias Ukraina zaum no lawv tsis tau txaus tub rog thiab tsis tau txaus tej riam phom hoob pob zoo yuav los mus tiv thaiv kob tsov rog loj ntawm teb chaws Lav Xias zaum no. Yog li ntawd qhov uas lawv yuav rho tawm lawv tej tub rog nyob rau hauv lub nroog Bakhmut yog ib qhov zoo kom lawv tej tub rog no los mus kawm txawj los mus siv tej riam phom zoo. Tsis tas li ntawd los lawv los mus paub txog tej riam phom hoob pob loj no ces yuav pab tau lawv txawm tias lawv muaj tub rog tsawg me ntsis. Tsis tas li ntawd thiab nyob rau hauv cov thawj tswj fwm no lawv kuj tau hais tuaj hais tias zaum no Lav Xias los lawv kuj qaug zog thiab lawv tej tub rog tej riam phom tej hoob pob los nws kuj puas tsuaj loj. Yog li ntawd tej zaum lub sij hawm no lawv yuav rov qab sau los rho lawv tej tub rog los mus tsev. Nyob rau lub sij hawm tom ntej no lawv mam rov qab tuaj los mus ua kob tsov rog loj nyob rau lub sij hawm ntuj kub no. Ces qhov no kuj yog ib qhov zoo kawg nkaus uas Ukraina lawv rho lawv tej tub rog rov qab los mus kawm kom paub siv txog tej hoob pob phom loj no uas yuav los mus tiv thaiv kob tsov rog loj Lav Xias yuav tua tuaj nyob rau lub sij hawm ntuj kub tom ntej no. Tus thawj tub rog loj nyob rau hauv teb chaws Ukraina hais tuaj rau xov tooj cua CIA hais tias Lav Xias zaum no tseem tab tom hu tub rog ntxiv, lawv nquag hu tej tub hluas los mus ua tub rog. Tsis tas li ntawd lawv tseem sau ntawv thiab los mus nquag hu tsoom fwv nyob rau cov nroog loj sau npe kos npe tej tub hluas xa tuaj rau cov thawj tub rog kom lawv hu cov tub hluas no tuaj los mus ua tub rog yuav los mus sib tw los mus tua lub teb chaws Ukraina nyob rau lub sij hawm tom ntej no yam uas tsis tau kev tso cai. Ntawm no yog ib qhov uas nyiag zais los mus hu tub rog ntawm lub teb chaws Lav Xias raws li tus thawj tub rog Ukraina hais tawm tuaj rau CIA. Tsoom fwv Ukraina kuj hais tuaj hais tias kev hu tub rog zaum no ntawm lub teb chaws Lav Xias lawv yuav hu tag nrho tej tub hluas uas tseem nyob rau lub noob nyoog yuav los ua tsov rog tiv thaiv teb chaws ntawd xwb. Txawm hais tias tus tub hluas ntawd nyob rau lub teb chaws uas Ukraina tuaj los tias lwm lub teb chaws hauv qab ntuj no tuaj nyob rau hauv Lav Xias los tias tseem nyob rau lub noob nyoog uas ua tsov rog ntawd ces Lav Xias yuav hu tag nrho los mus ua tsov rog. Qhov no yog ib qhov kev txhawj xeeb los ntawm ntau lub teb chaws uas lawv muaj neeg nyob rau hauv teb chaws Lav Xias los tias cov neeg uas Ukraina cov neeg uas tseem nyob rau ntawm cov nroog uas Lav Xias twb txeeb tau ntawd lawm. Yog li ntawd tsoom fwv hauv teb chaws Ukraina lawv kuj muaj kev los mus txheeb pej xeem ib zaug ntxiv ntawm cov neeg lawv twb nyob rau cov nroog uas tseem muaj Lav Xias los mus tshwj fwm, los tias lawv cov neeg uas tseem mus nyob rau hauv teb chaws Lav Xias. Qhov no ib qhov uas tsim nyog lub teb chaws Ukraina yuav los tshaj tawm thiab los mus hais rau xov tooj cuab los yog hais rau qab ntuj no paub kom lawv yuav los mus tiv thaiv tsis pub Lav Xias los mus hu tej tub rog txawv teb chaws los mus pab Lav Xias tua kob tsov rog ntawm no. Txoj kev tsis haum xeeb ntawm lub teb chaws Lav Xias nrog rau cov teb chaws NATO yog ib qhov uas tsis muaj leej twg xav tau, vim lawv paub tau hais tias Lav Xias yog lub teb chaws uas muaj zog kawg nkaus rau tej riam phom los tej hoob pob loj. Yog li ntawd tus thawj tswj fwm hauv teb chaws Yelemies tseem nrhiav lwm lub tswv yim, nrhiav txhua txoj hau kev los mus pab kom Lav Xias thiab cov teb chaws NATO tsis muaj kev ua tsov rog loj rau tom ntej no. Nyob rau hnub xiab 2 lub 2 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los no, tus thawj tswj fwm hauv lub teb chaws Yelemies kuj tau tawm tuaj hais lus nrog rau nws tej pej xeem. Tej pej xeem kuj tau noog hais tias nws puas yuav xa tub rog los tias tej riam phom hoob pob los mus rau Ukraina ua tsov rog tiv thaiv kob tsov rog nrog rau teb chaws Lav Xias. Nws kuj tau teb hais tias nws tsis xav kom lub teb chaws Lav Xias thiab cov teb chaws NATO muaj kev yeeb ncuab kev tsov rog loj tuaj. Tseem ceeb tshaj plaws yog nws tsis xav kom kob tsov rog Lav Xias thiab Ukraina yim hnub yim loj tuaj. Yog li ntawd nws tuaj yeem lees txais txhua yam uas nws yuav ua rau teb chaws Ukraina los hais tias nyob rau hauv pab pawg koom haum NATO. Tus thawj tswj fwm hauv teb chaws Yelemies kuj hais ntxiv hais tias nyob rau zaum uas ob lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraina sib tw loj tuaj, coob leej ntau tug thawj tswj fwm nyob rau hauv koom haum NATO hais tias lawv yuav txwv tsis pub dav hlau ya dhau ntawm daim av Ukraina. Tiam sis kuv tsis txaus siab li ntawd. Yog tias kuv txaus siab li ntawd, peb txaus siab ua li ntawd, ces txhais tau hais tias peb tseem tab tom muab peb tej dav hlau yuav los mus sib tw sib tua nrog rau teb chaws Lav Xias. Qhov ntawd yog qhov uas phom sij kawg nkaus rau peb lub koom haum NATO los hais tias teb chaws Lav Xias thiab Ukraina tseem ua tsov ua rog loj tshaj qhov qub tuaj. Xov tooj cua CNN tshaj tawm tus thawj tswj fwm hauv teb chaws Ukraina tej lus tuaj hais tias nws yog ib tug neeg, ib tug tswv cuab nyob rau hauv lub koom haum NATO. Nws paub zoo txog tej kab li kev cai hauv lub koom haum NATO. Tsis tas li ntawd, nws twb yog ib tug tswv cuab los ntev lawm thiab nws muaj cai muaj laj lim tswv yim yuav los mus zaum nrog lawv sib tham kom lawv cov tswv cuab hauv lub koom haum NATO ntawm lwm lub teb chaws yuav tuaj los mus tawm lub tswv yim pab rau Ukraina, lub tswv yim yuav los mus tua ua tsov rog tiv thaiv lub teb chaws Lav Xias. No yog tsab xov xwm uas CNN tso tawm tuaj hais txog ntawm tus tswv hauv teb chaws Ukraina tej lus. Dua ib qhov kev tshwm sim nyob rau hauv teb chaws Amelikas, cov tub rog teb chaws Amelikas pom ib lub pob ntaub loj ya saum nruab ntug nyob rau ntawm sab qaum teb sab hnub poob teb chaws Amelikas. Tej tub rog no lawv kuj hais tias no yog ib lub pob ntaub loj uas teb chaws Suav tso tuaj nyob rau hauv nws muaj tej camera soj ntsuam lub teb chaws Amelikas. Dhau qhov ntawd, tus thawj tswj fwm Joe Biden hauv teb chaws Amelikas kuj hu rau cov tub rog npaj tswv yim yuav los mus tiv thaiv tej yam tshwm sim nyob rau lawv teb chaws no. Ib tug thawj tswj fwm hauv laus nam nkaub teb chaws Amelikas tshaj tawm tuaj hais tias tsoom fwv teb chaws Amelikas lawv twb pom ib lub pob loj ya siab saum nruab ntug, ya siab tshaj cov dav hlau ya mus los thiab. Lawv twb muaj kev tso cai yuav los tua lub pob ntaub no kom poob los, tiam sis dhau qhov ntawd lawv ntshai tsam nyob rau hauv lub pob ntaub no nws muaj tshuaj tuag ntau yam tej ntawd yuav ua puas tsuaj rau tej tsiaj txhu huab cua los tias rau lawv tej pej xeem. Yog li ntawd lawv txwv tsis pub tua lub pob ntaub no, tiam sis lawv kuj hu rau cov tub rog uas caij cov dav hlau ua tsov rog ntawd ya mus saum nruab ntug soj ntsuam lub pob ntaub no thiab txwv tsis pub lub pob ntaub no ya dhau tej thaj av uas tsis tau kev tso cai los ntawm nom tswv los tias tsoom fwv teb chaws Amelikas. Tsis tas li ntawd, lawv kuj ntshai tsam teb chaws Suav lawv paub txog tej hoob pob tej phom loj los tias tej chaw tseem ceeb nyob rau hauv teb chaws Amelikas no. Qhov no yog qhov kev phom sij kawg nkaus uas teb chaws Amelikas tseem tab tom hu tub rog tuaj los mus soj ntsuam lub pob ntaub no tsis pub nws ya dhau lawv lub teb chaws los tej qhov chaw uas tsis tau kev tso cai. Nyob rau hnub xiab 3 lub 2 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los no, xov xwm kuj tshaj tawm tuaj hais tias teb chaws Suav lawv tshaj tawm txog lawv cov hoob pob phom loj tua tau deb li tshaj pua pua kilomev thiab tsis muaj suab nrov. Qhov no yog ib qhov uas muaj coob leej ntau tus hais tias tej zaum teb chaws Suav xav ceeb toom rau teb chaws Amelikas los tias ntau lub teb chaws paub txog hais tias lawv muaj yam hoob pob phom loj tua tau deb thiab tsis muaj suab nrov rau cov teb chaws no paub thaum uas lub sij hawm nyob rau hauv txoj kev sib txeeb liaj teb dej av hauv teb chaws Dais Luas thiab teb chaws Suav ib hnub yim loj zuj zus tuaj. Qhov xov xwm no nws tau tshaj tawm tuaj ntawm ib tus icon Twitter los ntawm cov tub rog nyob rau teb chaws Suav kom tshaj tawm ceeb toom rau teb chaws Amelikas los tias ntau lub teb chaws paub hais tias lawv muaj yam hoob pob phom loj uas tsis muaj yam hoob pob phom loj twg yuav los mus tiv thaiv tau lawv yam hoob pob no thiab. Tsis tas li ntawd, yam hoob pob no nws muaj yeem yuav los mus tua tau tej nkoj hauv tej nruab ntug hiav txwv tej ntawd. Yog li ntawd qhov no yog ib qhov uas ceeb toom ntawm lub teb chaws Suav rau ntau lub teb chaws tom qab uas ib tug thawj tswj fwm nyob rau teb chaws Amelikas kuj tawm tuaj tshaj tawm hais tias lawv yuav los mus swb tw ua tsov rog nrog rau teb chaws Suav nyob rau xyoo 2025. Ib tug tub muab xov xwm hauv CBS teb chaws Amelikas kuj hais tias nyob rau lub sij hawm tom ntej no tus yeeb ncuab loj tshaj plaws ntawm lub teb chaws Amelikas yog teb chaws Suav. Tsis tas li ntawd, teb chaws Suav thiab teb chaws Lav Xias lawv tseem tab tom los mus koom tes los mus ua txhua yam khoom hoob pob los tias tej technology uas zoo tshaj plaws. Qhov teb chaws Amelikas ntshai thiab ceev faj nrog rau lub teb chaws Suav no yog nyob rau lub 4 hlis ntuj xyoo 2022 dhau los no, tus thawj tswj fwm hauv teb chaws Lav Xias yog Putin kuj tau tawm tuaj los mus tsham lub teb chaws Suav thiab ob tug thawj tswj fwm hauv ob lub teb chaws no kuj tau zaum ua ke sib tham txog tej kev yuav los mus ua tej hoob pob phom loj los tias yuav los mus tiv thaiv ntau lub teb chaws hauv qab ntuj no los mus txog tej technology txhua yam uas yuav los ua rau ob lub teb chaws no muaj yeej loj hlob tuaj rau tom ntej. Qhov no qhov uas lub teb chaws Amelikas ntshai thiab lawv ceev faj rau qhov no. Raws li kev cog lus ntawm peb lub teb chaws Eev, Australia thiab Amelikas, ces rau lub sij hawm no ob lub teb chaws Eev thiab Amelikas yuav los pab lub teb chaws Australia no los ua tej nkoj tiv thaiv tsov rog los tias tua rog nyob rau hauv dej hiav txwv nyob rau ntawm uas Thái Bình Dương. Dhau los ntawm no lawv kuj tsis tau hais tawm txog hais tias lub hom phiaj uas lawv yuav los pab Australia ua tej nkoj tsov rog tiv thaiv tsov rog no yog dab tsi, tiam sis raws li ntau tus thawj tswj fwm kuj hais tawm tuaj hais tias zaum no tej zaum ob lub teb chaws no lawv xav ua kom lub teb chaws Australia no muaj tej nkoj tej tsov rog hoob pob phom zoo kom lub teb chaws Suav lawv ntshai thiab lawv tsis txeeb tuaj nyob rau hauv lub khu vực Thái Bình Dương ntawm no. Ntawm no yog ib qhov uas kev tshwm sim nyob rau lub sij hawm dhau los hauv teb chaws Eev, Australia thiab Amelikas. Ib qhov kev tshwm sim ntxiv nyob rau hauv teb chaws Fab Kis, teb chaws Fab Kis kuj zoo siab txais tos thiab lawv xa ib lub nkoj zoo ntawm lawv cov nkoj ua tsov rog tuaj nrog rau lawv cov teb chaws phooj ywg xws li Nyab Pam thiab Amelikas yuav los swm tej nkoj no rau hauv tej dej hiav txwv los yog tias los swm tej lub zog uas nws yuav ua rog rau tom ntej no rau cov teb chaws phooj ywg tau paub. Thiab tus thawj tswj fwm los tias tus thawj coj ntawm lub nkoj no kuj hais tias nyob rau xyoo no lawv yuav coj lawv lub nkoj no los swm rau txhua txhua qhov ntawm txhua txhua lub teb chaws yog tias lawv lees txais thiab lawv txais tos lub teb chaws Fab Kis no tej nkoj. Nyob rau hauv teb chaws Suav, lub nroog Hooj Koos thiab ntau lub nroog uas nyob rau hauv teb chaws Suav lawv kuj tsis txiv COVID ntxiv lawm, lawv kuj qhib kev mus los los tias kev ua lag luam kev ua si rau pej xeem txhua leej txhua tus los tias neeg txawv teb chaws. Zaum no yog ib lub sij hawm uas cov uas xav mus ua lag luam rau teb chaws Suav los tias mus ua si teb chaws Suav nej tso siab tau. Xov xwm hnub no peb tsuas muab tham los mus xaus li no. Yog koj yog ib tug uas nyiam mloog xov xwm los xav tshawb nrhiav txog xov xwm kub 24 xuab moos, cia li los mus nias subscribe, like thiab share txhawb nqa peb xov xwm kub 24 xuab moos. Txhua txhua hnub uas txhua txhua zaug peb tso xov xwm tshaj tawm hauv peb tshooj YouTube no, koj yuav yog tus uas pom ua ntej. Ua tsaug.